Wel, ni yn gorffen heddi yn y gornel ffasiwn gyda Hugh. A Hugh, mae 'da ti fwy o jeans ar ein cyfer ni. Fel o'n i'n gweud yn rhan gyntaf raglen i'r bobl o ddim yn gwylio, wrth gwrs, mae'n ddwrnod arbennig fori. Bydd yn Clwb Clecs ni gyd yn ei jeans, oherwydd mae'n ddwrnod jeans ar gyfer y gynnynau, sef Jean for Jeans Day. So felly, pa well reswm i wneud jeans heddi. A hefyd, wrth gwrs, mae jeans, fel o'n i'n gweud, rhywbeth mae pawb y diddordeb, ond dyna os mae bron pawb yn gwisgo nhw. A gobeithio, welwn ni nhw ar y soffa fori yn dangos y jeans. Wel, fi'n gobeithio'n fawr iawn. Ti'n ti sy'n meddwl? Ie, dwi fewn, skinny jeans amdani fori o wain. Skinny jeans. Shorts, ia, denim shorts. Wel, na fe, pawb yn yna bwyd fe fewn. Yn hollol. Fi falch byddai ddim yn. Bydd di cadw'r rhan yma raglen yn hollol ymarferol, gyda jeans. Odyn ni'n gwisgo jeans i llefydd smart, ond rhan amlach chi'n taflu jeans mlaen pan chi ddim yn trafferthu gormodd ar beth chi'n gwisgo. Felly, gyda ni a fan hyn, gwisg un darn yw hwn ar y top, felly Crys T a Crys yn un. Felly, mae'n ysgafn oherwydd, does dim dych chi Crys llawn, a gyd dych chi yw gwaelod y Crys, ac wedyn wrth gwrs y llewis, a'r bwriad yw i wisgo'r llewis yn hir fan hyn hefyd ar y dwylo. Gyda'r jeans, ni wedi troi to Oasis. Nawr, pan ych chi'n mynd at y cwmnioedd lle mae labeli arbennig, sef Oasis, Warehouse, Miss Selfridge, chi yn amlwg cael gwahanol cynllunwyr a gwahanol ffactrioedd yn creu'r jeans. Felly mae'r toriadau'n wahanol. Nawr, mae rhain yn esmwyth iawn mae'n debyg i wisgo, maen nhw'n gyffyrddus, maen nhw'n cadw'i siap yn dda. Os darllynwch chi'r labeli, mae lot o'r denim erbyn hyn yn cynnwys elfennau sydd yn ei gadw'i siap os ydyn nhw'n dyn hynny yw. A mae hynny'n golygu, wrth gwrs, di'r pluniau ddim yn mynd yn bagi o'r gwbl. Maen nhw'n hawdd i ddod i mlaen oherwydd maen nhw'n stretchod bod chi'n dod i'n ôl ymlaen. Gallwch chi wisgo nhw fel maniad i wneud fan hyn, sy'n gret gyda sgidiau fflat. Hynny yw, jyst rolo'r gwaelod i fyny ychydig. Mae hwnna'n gret hefyd. Gwedwch bod chi ffili cael jeans yn eich maint chi, boed yn fyr yn gymhedrol neu'n hir. Gallwch chi wario gwmpas gyda pethau. So erbyn hyn, mae gymaint yn rolo'r jeans i fyny. Ond gyda fan hyn, sgidiau, fel chwel, ymarferol, cyffyrddus, bag mawr llac, y fath o wisg sy'n byth yn mynd i fas o ffasiwn. A gyda jeans, boys, diolch i ni gael gweud, mae rolot yn i a jeans sy'n mynd cwbwrdd illad am falle cwarter canrif o fwy, ond i hyd wrth yn bod nhw. Os unwaith chi'n ffindo jeans sy'n ffito, a jeans sy'n gyffwrddus. Yn y fel ffit gorau. Yn bendant i fan. Diolch yn fawr i ti ni, a. Ydy double denim dal i gallu fod yn ffasiynol? Dwi'n gwybod ti'n mynd o heddi, ond ydy denim... Mae double denim nôl mewn ffasiwn, ond mae ffordd arbennig o wneud e. Chi'n dailla'n gwisgo gwaelodion tywyll, a wedyn mae beth sydd ar y top, llawer mwy golau, neu chi'n neud y wyneb yw chi'n neud rhywbeth tywyll iawn ar y top, gwedwch fel rhyw Crys Smart ar gyfer y merched tywyll, ac wedyn gallwch chi ddod i y denim mwy golau ar y gwaelod. Ond mae yna wastad dywisiadau eraill ar gael, ond os chi wastad yn mynd i gael y joc pan chi'n cyrraedd ymwneud stafell a double denim. Nawr, ewn ni syth at y jeans fan hyn, oherwydd o'n i siarad yn merched yn gynharach am y jeans sydd wedi rwygo. Mae'n amlwg mae jeans sydd wedi rwygo yn ffasiynol dros ben, ond fel oedd y modeli gyd yn sôn, maen nhw'n hoffi jeans sydd wedi rwygo, dim ond bod yr hen eden o hyd dal na, bod dim lot o groen, bod y pluniau ddim yn edrych fel sy'n nhw'n cwmpo mas o'r jeans. Nawr, mae rhain yn dod o Topshop, rhain o'r rhan mwyaf drids dyn ni heddi'n 45 pint, ac yn ôl hana, y funed dod i'n ymlaen wedodd hana, ble mae'r jeans yn dod, maen nhw'n twmlo'n lyflu. Nawr, mae hwnna'n mynd yn bell. Ydy, mae rhai bod peth yr dillledyn yn gyfforddus. Nawr, os ydrychwch chi yn Topshop, ffindwch chi mae'r jeans yna er super soft maen nhw'n ei galw nhw. Mae hwnna'n golygu bod y denim byth yn mynd i fod yn galed. Chwbeth ar ôl chiolchi denim, a falle ddim yn dod i... O dyn, maen nhw'n mynd yn dyn a maen nhw'n mynd yn galed iawn. Bydd yr ein byth yn gwneud hynny, maen nhw'n mynd i bara i daimlo fel hyn. A gan gofio, maen nhw mor dyn a gallen nhw fod, felly mae gofyn bod nhw'n gyffyrddus. Gyda hon, beth i ni wedi gwneud yw chwarae ar un olwg oedd dynia, ond ni wedi ychwanegu haenau trwy yma, felly y jwmper glas, ac wedyn yn ots na mynd trws Crys Gwyn, neu rhywbeth oedd yn gyferbyniad o ran llew, ni wedi mynd rhywbeth sy'n matcho'n lyflu. Felly gyda hwn, fi'n credu mynd rhyw olwg tawel, fi-drafferth iawn gyda'r wisg. Geiafol cynnes, mynd rhaid fi, Ie, odi, mae'n gwtslyd iawn fel byddwn ni'n gweud. Mae teimlad neis i popeth mae hana gwisgo fan hyn yn cynnwys y bag lle mae ydych chi'r swed wedyn sy'n teimlo'n gret hefyd. Di dangl y ryfad er bod wedi arfer gweld jeans efo rhwygan yn nhw, bod ni'n prynu pethau wedi rhwygo neu wedi malu y barod. Bod ni'n cael dalu i falu pethau. Y broblem mawr yw, os brynwch chi par o jeans a chi'n trial rhwygo nhw'ch hunain, dyn nhw byth yn edrych ar un peth. A mae gofyn bod nhw'n mynd trwy blynyddau a blynyddau o olch cyson i gael yr olwg wedi gwisgo nhw. Oherwydd os chi'n neud nhw'ch hunain, maen nhw'n edrych fel sa'ch chi wedi neud nhw rhyw fath o gilleth Stanley. Diolch yn fawr hana. Ac yn ola nawr mae dyn ni Sian. A gyda Sian, i ni wedi mynd am... Fi'n mynd yn syth i'r jeans yn ots na'r top fel arfer. I ni wedi mynd am toriad bootleg. Nawr, mae'n anodd iawn ar hyn o bryd, boys, i ddod o hyd i jeans sydd ddim naillai yn gul neu yn syth.
Unrhyw siop chi'n mynd i, chi'n allan cael y jeggings, y super skinnies neu'r straight neu'r slim. Felly, o'n i'n falch iawn i ddarganfod y bootleg, oherwydd... So bootleg ddim yn agor yn y gwylod bach. Os droi i'r ochr, Sian, i ni, chi'n gweld fan hyn gwaelod yr esgyd, mae wedi torri fel bod y gwaelod ychydig mwy llydan bod yn eistedd ben bwt adeg yr hydref yr gaiaf. Be oedd rhain yn ffasiynol dros ben? Mae yna ddoi ffordd o wisgo rhain. Chi'n naill gwisgo nhw yn hir iawn fel bod chi braidd yn gweld y bwt, dylanwad flares y 70au, neu chi'n neud nhw fel hyn fel bod nhw'n cyrraedd top yr hil fan hyn, achos mae hwnna'n holl bwysig. Os ydyn nhw'n mynd mwy byr na hyn, chi'n edrych fel sa chi'n gwisgo rhyw drws yr half mast. So mae'n bwysig bod chi'n cael hyd y peth yn iawn. Dyw e ddim jyst yn prynu par o bootleg, penderfynu beth ych chi'n gwisgo nhw gyda. Ond mae'n neis oherwydd, oedd y cylchgronau gyd chi'n gweld 6 mis yn ôl yn dweud mae'r bootleg nôl mewn ffasiwn. A so chi'n gweld llawer ohonyn nhw yn Street Town? Ni ddim yn gweld lot ohonyn nhw. Felly, oedd rhain yn dod o Marks & Spencers o Peruna, a mae rhain yw'r jeans hefyd sy'n neud beth o'n i'n dweud, mae lot o'r jeans drud yn neud, maen nhw'n codi'r penhôl a cadw popeth yn dyn at ei gilydd. Felly, os chi moyn rhyw fath o benôl Kim Kardashian, fel Stasian yn y jeans yma, dyma rai chi. Briliant. Diolch Hugh. Diolch yn fawr i ti, diolch.